ko ē kei fakanofonofo ʻetau tā meʻa, pea ke meʻa atu e Taʻahine Tauʻolunga. ʻE fakahoko atu e tauʻolunga ko ena ʻe ʻAne. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e faʻu pē ʻi he faʻē ʻa ʻAne ki heʻene maʻu mataʻitohi. Pea naʻe toe fakafasi pē mo ia ʻi he faʻē ʻa ʻAne, pea naʻe toe fakahaka pē ʻe faʻē ʻa ʻAne, Viliami Filimoehala, e fasi tauʻolunga ko eni ʻo ʻAne ki he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻi ai e kole fakamolemole atu ki he haʻofanga, naʻa ngali fie matamuʻa e kole ʻoku fai atu, ka ʻi ai haʻatau ʻofa, ko haʻatau fakapale, ko haʻatau fakamolemole mo meʻa hake pē ʻi hono tuʻa, ʻe tukuange e mamata pea mo ʻetau meʻa faitā, ke ʻatā, ko e kiʻi kole pē ʻoku fai atu. Mālō. Kimuʻa ke tau hoko atu, ko e fakahoko atu mo e kiʻi fatongia tuʻa ko eni, ko e kole atu ke fakamolemole pē muʻa Lesieli Tonga, ke ʻeiki pē muʻa ka ke meʻa mai ʻo huʻi e tekiteki e Taʻahine Tauʻolunga. Ko e tauʻolunga ko eni ko homau tuofefine pē ia. Mālō. Mālō.